So, seo é ar obervalja ó réir, seo cleachta 8.4, ceist a chathair. Na bhí ceist dóla déanamh bhréin cumá, tá na nótaí sin déanta an seo, os má leat feic an dearthú, tá si de bhó nót mar scaná. An seo just ceapan go méid sé beidir níos saléire dul tríd fao seán. So, má siad sin na fréamhacha, is féidirling is muoine faoi siad sin na freagraí, nó na réitigh, the two solutions, den Cothromóid cearnach. Okay, so is Cothromóid cearnach, so tá an cócht is mó de x chun a bheith dó. Okay, so beidir go bhfuil sé seagat, nó beidir go bhfuil terma in x I gcócht a héana agat comá, mar hampla an sin, nó beidir just go bhfuil terma in x amháin gan thar seach ain, but ar leid nach ceann agus cinnte is féidir le ceann amháin a bheith beidir dó x cearnacha haar dó, nó just x cearna in éonar, but cinnte tá ar leid x I gcócht a dó ain, agus níl éon x I gcócht a trí inoid, but tá terma in x cearnacha ain, sin cad is brí le Cothromóid cearnach. Agus de bhór go bhfuil sé x I gcócht a dó, tá gá freagra agin, nó gá fréamh, two roots, or gá réitigh, two solutions. Agus leis an graph, tá gá áit a bualan an graph an x as. Okay, so sin an nasc atá le sin le graph línach, so le x I gcócht a héin. Okay, so ní bhíonn med ag scríobh sin, but sin an áit Ceist a bhíonn bhealach. Bíonn sé no, graph na línach sin beagán in difriúil, but sé an cócht x is mó ná I gcócht a héin, so bíonn sé ag bualadh leis an x as áit óháin an úsféid. Okay? No beidir má tá sé Cothrománach ní bhíonn sé ag bualadh leis an x as an éair, but an úsféid bualann sé ag áit óháin. Okay? So an seo gá áit, and is eisceachtaí iad beidir na grafna seo nó na grafna sin. An seo leis na grafna sin, tá mud ag caint mé ealar ihreacha compléascacha, so beag tú déála sin san áir teist. An seo ríspect ag déála sin beidir beánaí na seo, but tá basically an dá fréamh mar an ggéine, so seans má tá x Cothromna dó is féidir leat saoilú go bhfuil Ceist an dá fréamh ar cóvéid, but an cuid is mó de rudí beimid ag caint mé ealar grafna cosúla sin a bhfuil sé ag bualadh an x as I gá áit difriúil. So tá is go bhfuil siad sin go garbh, but tásúla gom go cairíonn siad sin leat. So in ár ceann an seo, agus ní caithmid bheith ag smína bhéala an tóric sin in éair, chun an freagra de seo áil. Tá is cin ghfuil an freagra an céad réit ag grá x Cothromna 3, so bualann sé ag x Cothromna 3, ascadí ar graph, agus bualann sé an graph bualann an graph an x as, seo an x as sin an y as, an ceann Cothrománach tá can fi ag an áit lúd a héin. So an sin is mála míad is scríomh amach arís, an sin bogamid gachrad go dtí an taobh clé, so bhualam agus gachrad Cothromóidí. So bhualam fáil réig leis an lúd a héin an seo agus an mód a trí an seo. So cuireann an rud céine le gach taobh. So x lúd a trí Cothróm le 3 lúd a trí sin an nóid, so sin an rud a bhí ag teasáilúm. An seo x mód a héin Cothróm le nóid, sin an rud a bhí ag teasáilúm. So tá ihre an seo x lúd a trí dermid gur ihre é sin, nó factor mas má leat, but slán ar aonos is grúpa termiation atá Cothróm le nóid. Is slán ó ihre éigen eile atá Cothróm le nóid, so má tá an dárad Cothróm le nóid is féidir leat iad allrú, agus nóid fá nóid sin nóid. Okay, so nóid fá nóid, an bracéidí sin cílíonn sé sin nóid. So déan an Cothromóid cearnach, so seo é ar Cothromóid cearnach déanta. Okay? X lúd a trí fa x mód a héin. Now, má dúirt siad scríomh sa form ax cearnacha mód a bx mód a c, Cothróm le nóid an sin bhilcheart an bosca a úsáid, agus an x lúd a trí fa x mód a héin. Mód a héin nó is féidir le just scríomh go ná héin, and then tá x fa x sin x cearnacha, lúd a trí fa x sin lúd a trí x fa héin sin x amháin. Now, mas má leat is féidir leat scríomh héin x
Níl aon rud cearla sin, just mínig arís luda héinex sin luda x. So sníad or nótaí garbh. Hain fá luda trí sin luda trí. So tá is agin then go bhfuil sé seo agin nó chun é áú amach sin x cearnacha luda trí x móda x luda trí agus tá muna caiint meallar Cothromóidí, so tá sé Cothrom le nóid tá x cearnacha simig na termí cosúla. So luda dó x luda trí Cothrom le nóid agus sin é or freigra go le scéil in sa firm é x cearnacha móda bx má sin a cad é sin fecinn sé beidir beáin rócasta, but an tain rud atá si de grá ná go bhfuil terma in x cearnacha an sin an terma in x amháin agus an sin an tairseach. So chuir an terma in x cearnacha ar dús, an sin an terma in x, an sin an tairseach nó an ibhar na éonar agus chuir siad go léir ar taobh clé Cothrom le nóid. Okay? So is freigra é an ceann seo, is freigra é an ceann sin comá. Okay?